Davidsenip taamatut aamma kattuffimmiit iliuuseqarfigineqarnera takullugu nuannerpoq. Karlakkutut ittut aamma assammik arsarnerup soqutigineqarneranut sunniuteqarnikooqimmata taamani januaarip 23-ani Besançonimi 2001-imi kalaallit Kroatiamut unammipput unamminermi siullermi. Taamanikkut inuiattut erinarsuupput appinneqarmat qiiammertut ikigunanngilagut. Taamaappoq. Tassa SAK-mi arsartarnerani Karlak uanga målmandioqatigisartagarigakku. Aamma tassa soorunami Karlap taamani immaqa inuusutseruttorami eqqaallugu tingisaqattaartarnera assigiinngitsullu annaassaqattaartarneri nuannarineqartartorujussuugamik ulloq manna tikillugu tassa meeqqat aamma suli timersullatuaraangat arsamiluunniit målmandiulluunniit tingisaqattaaleraangat aliikkutarisartorujussuugaat puigorsimagunanngilaa målmandiuneq. Aap. Aamma ilaatigut una målmandiulluni titarnerup killinganiittup inulaangaanniilluni arsaq tigusaqaa. Unammisanik umisaalaarlugu. Suu. Assitaa takoqaara. Suu. Qungujulluni. Tassa piareeqqipput. Minutsit 30 kingulliit ingerlatissallugit. Norsaq HC sungaartunik kiatillit, SAK Sisimiuneersoq aappaluttunik kiatillit. SAK-rmiut sekundit 20 sinneruttut tallimaannaallutik aallartipput. Qanuka Reimer isertitsivoq. Suluk Efraimsen iserpoq, titarnermut ingerlaannaq. SAK persartui taamaalilluni tamarmiuleqqipput. Taanna ukua isersimangaatsiarput, arsartut pingaarutillit imatut taarserarujussuanngillat SAK-rmiut. Christoffer Bjørklund unammineq aallartimmalli isersimannavippoq, taamatut taava Paul Bornhus aammalu Aki Paul Lennert. Aamma mumereernermi aamma muminnissaq sioqqullugu ajunngivissumik arsarami Ilannguaq Storch Johansen SAK-p måliani maanna suli isersimavoq. Soorlu akornuserneqarnerani kalaassagaluartoq. Suu, taliatigut tigummineqarami tunniussinerliornermik kinguneqartumik. Illuanilu SAK isertitsilluni Gert Johansen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aqqalu Sandgreen. Ajunngivissumik isertitseraluarpoq, arsaq utersaarnerani Simon Thorleifsen isertitsivoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Muminnerup qanilliartornera sanilliutissagaanni mumereernermi Norsaq HC aallartippoq eqeersimaarnerujussuulluni. Aamma unillatsiarnermi eqqartugartik taanna arsap suli sinnerunissaa. Maanna mumereernermi aallartilluarpaat. Måli arfineq-pingasunut nikingaalluarlutik massakkut tallimaannanngupput. SAK-rmiut qaqugu eqeertuusissanerput. Gert Johansen isertitseqqippoq. Ingerlatiinnavillu. Aqqaluka Reimer isertitsivoq. Susoqartortuunngitsoq. Imminnut aporamik. Aana. Takanna aamma. Minutip ajakka. Aap. Taamaalilluni minutsini marlunni anisitaavoq. Innerani aportikkamiuk iliminut. Suli nakkilisillugu. Aap. Nakkilineruinnaasimaniassasoq. Suu. Tassami qusertoqartunanngittaqigami kikkulluunniit unammigaluarpata. Aniartorusunngikkaluarpoq. Aap. Sukataarusukkamini, suu. Minutsit pannittaanerat siulleqaat. Suu. SAK-kormiut tamakkeeraluarunarlutik tallimaannanngoqqipput. Aamma målmandi taarsernianngilaat. Attoqqissanneqarsorigaluarpaa Norsaq HC-miunit. Dommeri taama naalliginngilara. Stork Johansen. Periarfissarujussuarmik atorluanngitsoortitsilluarpoq uani. Aamma taanna pikkoriffigivaa. Suu. Qilamununa apornera, aap. Aap. Taanna. Sinaatungaaniit aallartitsissanngortinneqarlutik. Aap, suu. Unammisai. Assut isiginnaartuuneq nuannarineqarpoq Ilannguaq. Periarfissatsialassuaq. Ataatsimik amerlanerullutik. Periarfissat marluk atorluanngitsoorpaat. Pituaq Reimer marloriarluni minutsini marlunni anisitaanikuugami Norsaq HC-meersuni. Aatipa. Lennart. Ingerlatiinnavik aamma Simon Thorleifsen isertitsivoq. Qeersimaarfiusorujussuarmik mumereernermi unammineq nangippoq. Aap, SAK sungiusaasuat mianersoqqussummik tunineqarpoq. Sivert Johansen. Aamma unammineq sakkortuallaartussatut killilerneqartutut isigerpasikkamiuk. Suu. Sivert Johansenip ajoqusertoqannginnissaa pillugu taamatut oqaasertaliigami. Tassa taamaappoq. Aamma. Annerpoq. Aqqaluka Reimer orluarsigami aamma. Paul Bornhus. Aamma siffissamiut eqqortiallassimagunarpoq. Tuffigiunaraajuna siffissani. Sakkortoorujunngoqqajaagamimi una unammineq. Suu. Imatut arlaat sillimaqataanarluni ajoqusertoqassanersoq. Tassa Norsarmiut angummakkiartornerat aamma. Taama oqartarneratut aammik naamatitsigami. Aap. SAK-kormiullu akersuunniaruni sukasartartussaapput. Brian Larsen. Periarfissarujussuarmik uani assiilluarpoq illuatungaanilu. Mads Henrik Jakobsen isertitsivoq. Målinik kiassutaasut arfiniliuleqqipput. Minutsit arfineq-pingajuat taanna aallarterikatassimavoq. Ingerlalertoqaaq piffissaq. Brian Larsen aallartilluaraangat aamma arsaq inissilluarlugu isertitsereernittoornerit Brian Larsenip tamaasa asseqattaartaramigit. Arsaq SAK-miunit attoqqillanneqarsimavoq assersuisunit. Taamaattumik teqeqquaniit Norsaq KC arsamik aallartitsisinneqarpoq. Timersoq qaangerlugu assersuisoqarpoq, taamalu Norsaq KC strafferluni isertitseriassalluni, aajuna Christoffer Sand qaangerlugu nikorfagami. Suu. Aqqalu Sandgreen. Akisussaaffimmik tassunga tunineqarpoq. Arsaq tungaanut aallaraluarpoq aamma ugguartupilussuuvoq, iserporli. Oorlattupissukkunara. 21-26. Peter Sivertsen Dahl, sikkutinngitsunik isertitsivoq. Norsaq KC 21-aqaaq. Allagartalersuisumut, allagartalersuisumut ilisimatitsissut Norsaq KC 21-aqaaq. Rundgang Norsaq. Masianik. Aamma 22-aqaarput. Chris Olsen isertitsisoralugu. Assut nakorsiinnartaqarpoq arsarneq. Soorunami illersuisut assigiinngitsut nilliaseqattaarlutik. Aap. Tassani immaqa aamma dommerinut sunniiniarnerit. Suu. Aamma qanilliallanneqaramik SAK ulappusertutut isikkoqarami. Suu. Sungiusaasuat eqqissisaasorujussuugaluarpoq. Aap. Aamma taanna piliorfiutigisoq tusaaneqarsinnaanissaq ilungersunalaarunarpoq. Suu. Minutsit qulit ingerlareersimalerput. Ingerlalertoqaaq piffissaq. Antonius isertitsivoq. Uani nammineq arfineq-pingajussaa isertitsilluni. Simon Thorleifsen, taamaakkaalluaraluarpoq tigummineqarpallaartut nalililluni Sulu Abrahamsen. Aamma tunnersiorpoq. Dommeri oqaloqatigiipput susoqassanersoq. Brandt. Karl Brandt. Taannaagunarami. Tassa taannaallu aappalaartumik tunivaat. Norsaq HC-p mianersuutassaasoq ilagissavaat dommerinut nukinnik. Suu. Imaluunniit eqqarsaatinik atuivallaarnaveersaarnissaq. Namminneq eqqarsarnertik akkutiginiarluinnartariaqarpaat assoralisimaarnerminni. Taamaappoq. Håndboldernermini fokus pilertorunikku aatsaat aamma artorsarnerulissappat. Simon Thorleifsen qasusimanngiippoq. Aap. Akiba Lennert. Isertitsivoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Kingulliartorneqaleraluarnertik anigortuusivaat. Suu. Målit nikingassutaasut tallimaannanngortuleraluaramik. Bornhus. Isertitsivoq. Uani unamminermi qulingiluassaa isertitsilluni. Akuersimaartorujussuullutik SAK, Norsaq HC-miut mumereernermi aallartikkamik. SAK ulapilersoortileraluarpaat. Suu. Imminut immaqa ajoqusertuulaartutut pigamik uani saassusseriasaarnermi anisitaasoqarnerani. Aallartilluartigalutik. Aap, timersoq qaangerlugu Gert Johansen nikorfagami. Maluginiarpara aamma SAK-kormiut uani titarnermi assersuisuisa, qulitik atornaveersaartorujussuanngortagaat timiinnarminik assersorniarsarillutik. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Maannakkut aamma Angutitsiaq Berthelsen isermat isiginnaartut aamma nuannaarpaluppaat. Sakkortulaarami unamminerat. Ateqallartinneqalerallassaaq. Dommerit natermi aallartitseriserattaartitsisartariaqassapput eqqissisaallutik. Suu. Minimik sappianngikkaluaruni. Suu. Tassa misilittagaqarnerit taamak atorluartarunarpaat taama oqaatigalugu. Simon Thorleifsen suli ilungersortorujussuuvoq. Assut iligiinni pingaaruteqarpoq Simon Thorleifsen. Nukipparujussuarnik atuivoq. Team timeout, SAK-miut piumasarineqarpoq. Sivert Johansen, qanormita oqaasissaqarpa? Siuarartaaqaaq 5 metertoq, inissaqarluarpusi bakkit, stressera tamaat. Inissaqarpoq, eqqissilluta. Hold, Du kan godt, hvis du kommer forbi ham bare i stationært spil, så kør bare. Ja, ham her. Taava suna mikissaatit Ja, men så skal vi to også være farlige, hvis han kører det. Apeqqutaalluni sumut mikinnersimikikkumaarput. Saneqquppagu nikissaatit. Rutenka, start her, Zulu. Start her, Rutenka, ja. Så kører vi på ham der. Uu, assersuiniarnermiinnerugami malunnit assersuisut qanoq iliuuseqarfiginiarnissaat uani eqqartornerugaat aamma assersuinermut tamaviaarluarput SAK-kormiut. Suu. Ataatsimik sassasinnerusortaqarlutik assersuinerit Christian Evaldsenip taamatut inissisimanera. Tassa taanna. Atorluarniassallugu oqaloqatigiipput. Christoffer Bjørklund arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Titarnermi qaangerlugu. Ilumut. Assersuisut tunoqqullugit. Suu. Ingerlasoqarami. Taanna SAK-kormiut sungiusaasuata eqqaasaat 5-1-imi assersuinerat inissaqalersitsivoq salloqittaallaqqissunut soorlu Christofferikkunnut Paul Bornhusikkunnullu. Taamaammat ulapitigatik atorluaqquai sungiusaasup. Minutsit 15-iinnanngulerneranni unamminerup naammassinissaanut målinik qulit iluanik siuaqqallutik SAK-kormiut inissisimalluarput. Ungaarnermi minutsit siulliit Norsaq Rosé unammillerluartorujussuannguleraluarami. Aqqalu Sandgreen saassussipallappoq. Akipa Lennert, qanormita. Maannaammi isersimatinneqarpoq. Miki Christiansen. Sakkortungaatsiartorsuarmi isertitsisarpoq Christoffer Bjørklund. Kisianni suli minutsit 14-iummata suli qanillineroqqeriarsinnaanissamut Norsaq Rosé periarfissaqarpoq. Kisianni assersuinermi SAK inissilluaraluttuinnartoq nukippassuarnik atuiffigeqqaarlugu arsaq apuunniartartussaassagunarpaat. Iserporluuna Aqqanuka Reimer isertitsisoralugu. Angutitsiap tigugajakkaluarpaa. Tulissaa Christoffer Bjørklund isertitsivoq. Inissisimalluarput SAK-p qeqqani assersuisui. Målimiittortik taamaasillutik ikiorluarpaat. Angutitsiaq. Aamma aallartilluarniarunarpoq. Ikioqqortunngitsigaluni Sulu G. Frandsen aamma qeqqani assersuinermi ispikkorissiartorpoq. Suu. Miki. Aamma taamaappoq ikioqqortunngitsigalutik akisussaaffimmi takusipput. Malunnarsinissagami ataasiakkaat aaqqissuiartulernerat. Suu. Anersaartulaarnissaanut pisariaqartitsillattaalerput Norsaq HC-p arsartui. Aqqanuka Reimer. Isertitsivoq. Uu. Siumut tunniukkaluarpaa aallartitsineq. Soorunami Norsarmiut maalileraluarput. Uani paatsooqatigiipput. Aaki Paaluungat. Isertitsivoq. Isertitseriariaatsit assigiinngitsut aatsit pikkoriffigigamigit. Dommerit akitsequllarpaat. Aap. Minutsit tunniinnaavillu. Pisariaqanngitsumik kukkuluttallattaanerit Norsaq HC-mut. Akisunaarpaat suu. Suu, akeqartarput. Unamminermi siullermi SAK GSS-imut unammigami aallartinniasaarfimmiittutut innikuuvoq. Tunngavinaarpaa målimiittut. Aqqutaa tamaat isigaa. Suu. Aamma. Suu. Dommeraappaa usersorpoq. Minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Iserteriagaq Angutitsiaq Berthelsenip innertarsiutiginngilaa. Kaak sakkortungaatsiartorsuarmi Paul Bornhus isertitseriaraluarpoq. Norsaq HC. Mads Henrik Jakobsen isertitsisoralugu maanna 27-arpoq. Isertitarpassuupput uani unamminermi. Suu. Minutsit arfineq-pingasuinnanngulerput unamminerup naammassinissaanut. Aatipal. Ungasiaannik. Passivikkamilu. Isertitaasa arfineq-pingajussaat isertippaat. Tuaqa Reimer isertitseriaraluarpoq, taannali Angutitsiaq Berthelsenip iliuuseqarfigilluarpaa. Pituaq marloriarluni minutsini marlunni anisitaanikuuvoq. Mianersorfissaqarpoq tamatumuuna. Massakkut malunnarpoq SAK-rmiut eqqissisimaneruniarsarisut. Aamma minutsit arfineq-marluinnanngorneranni målinik qulinik siuaqqallutik inissisimalluaramik. Otto Fleischer. Sinaaniit målmandi qulaatiallarlugu. Siumut taarseqqulluni susoqarmalli aninersoq takunngilaraluunniit qasusueruusaqaaq. Suu. Malik Davidsenimit isersimatsiarnikuuvoq kisianni anisimanera sivisunngilaq. Suu. Arsaq isinngeqqalaarpoq. Archibald. 3-1, SAK arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfiniliinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Kiinaatigut eqqortoramiuk piareerinngikkaluarpoq arsalli. Tigoriarnerani eqqortoramiuk aamma dommerip aalajangiinera assortunngivippaa. Erik Efraimsen isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Karl Lennert. Ataatilaannguarmiulluuna. Tassa pointit pingaarutilerujussuit marluk. SAK-p pissarsiarisussanngorpai, taanna qularnarunnaarpoq minutsit tallimaajunnaarnerani målinik 13-inik siuaqqallutik. Aqagu Nagdlunguamut unammissapput nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Pissanganassaqaaq kikkut. Tassa ilimagisinnaassavarput immaqa ajugaasui chanceqarnerussapput finalernissamut. Imaluunniit suulli periarfissaq ammatissavaat. Ajorsartuilu trinngorniunissamut immaqa appaallassallutik taama oqaatigalugu. Inuuteq Sivertsen Dahl isertitsivoq. Isertitaa taaliuvoq. Suu. Aqqutaa tamaat isiginnaarpat. Suu. Simon Thorleifsen ikiuttuarsinnarpoq. Christopher Bjørklund aqqaneq aappassaa isertitsivoq. Assersuinermi saassussinermilu sunniuteqaqigami uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqarneqarsinnaasut ilagilluarpaat. Suu. Soorunami Malik Davidsen isertitsivoq. Minutsit pingasuinnaapput. Taava tassa unamminerit ingerlaqqippata aqagu tassa SAK Nagdlunguamut unammissaaq. Arfininngorpallu unammissanani. Unamminerit qanoq naammassiumaarnissaat pissangallutik isiginnaartatut malinnaaffigiinnartariaqassavaat. Aqaguagulu. Aamma. Uperaarumaataarnera. Aap. Naleqanerpaa. Minutsini marlunni anisitaavoq. Arfininngorpat Nagdlunguaq Nuullu unammisussaammat. Taavalu Nagdlunguaq SAK. Taavalu Nuuk. Naligiittorujussuarmik inissisimalersinnaallutik atuut takussuarput tulliuttut qanoq pisoqarumaarnersoq kisianni arfininngorpat unnukkut nalunaaqutaq 7-nut Nuuk Nagdlunguarlu unammilerpata SAK pinngitsoorani tassani pissangaqataasussaavoq. Suu. Nuummut pointinnannikuupput. Paul Bornhus. Uani unamminermi qulissaa Paul Bornhus isertitsivoq. Ingerlatiinnarlugu Aqqanuka Reimer isertitsivoq. Arfinilissaa isertitsilluni. Aana, killingani Qillaq Kleist. Isertitsivoq isiginnaartuni assut nuannarineqarluni. Aamma tisarnermiittoq annertoq aana. Aap, dommeri nukkilerpasikkami assersuisut akornanni inissisimanermini Malik Davidsen. Angasunnguamik aniartorpoq. Suu. Minutsit ataaseq sekundillu arfinillit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Pulaarluni isertikkamiuk straffinnguuppoq. Taamaalillunilu aamma una nummer qassiuna anisitaasoq. Sinuusuttuartat. Aana pulaaruttortoq ajakkamiuk. Miuk Johansen. Isertitsinera atortussaatinneqarsimavoq. SAK-kkut inuusuttuartartut isaatissimavat. Aap. Aamma unamminerit tulliuttut misilittagartuut iserfiginngitsiartussaassagamikkit. Inersimasut pissartanngorniuteqarpaat aamma misigilaarniarsinnaasoq sualaartigu. Archibald! Archibald! Ja, ja, går plads, ja. Du er til mig her, flik bare. Ved. Okay? Qanorooq. Immaqa uani unammersuartoqarnerani Pippi siullerpaaq takulerparput. Aap. Iluatsissappat. SAK-kkut tallimaapput piffissap sinnera. Minutsiunngilaq sekundit 35. Taakkua illuatungerpiaani piinnarluni Archibaldimut tunniutissaaq aajuna. Unammersuarnermi Pippi siullerpaaq. Isertitaasa qulingat. Aqqalu Sandgreenip aamma isertinngeqqalaarpaa. Sekundit qulit. Suluk. Målmandi qulaatinngitsuulaarpaa. Oli. Målmandimut, målmandimut. Unammineq naammassivoq. SAK 45-qaarluni ajugaavoq. Norsaq 32. Målerpassuupput. Unamminermi ataatsimi måli 77. Christoffer unammilluarnertut avaqqukkuminaalaarpoq. Suu. Aki Paali aamma arsarluarpoq. Suu. Aammalumi ilungersoqaaq illuatungaani Norsarmiunit Siumut Thorleifsen. Suu, assut. Imminnut qujaffigereeriarpata. Tassa uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Paul Bornhus. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq aamma patajaatsumik arsarpoq uani unamminermi pingaaruteqartumik SAK-p. Suu. Pinngitsoorani pointinnaffigisariaqagaani. Aqagu nalunaaqutaq marlunut tanneq qulingiluanngoriarpat Sisimiut timersortarfiani taallakaatitsinerput nangissavarput. Tassani takuteqqaalaartussaassagatsigu pointitigut inissisimanerat isertitsat isertitsiffigineqarnerat naatsorsorneqareerneranni unammersuarnerit qanoq ingerlaqqikkumaarnissaat taamaasilluta aamma nassuiarnissaanut piffissaqalaarniassagatta. Aqagu nalunaaqutaq marlunut tanneq qulingiluat aallartikkumaarpugut aamma angutit unamminerat aallartittussaq sisamanut tanneq qulingiluanngorpat aamma taamatut aallartiffigiumaarparput. Pointitigut inissisimanerat najoqqutaralugu periarfissat suunerat tassani aamma nassuiassallugu piffissaqarfigilaarumallugu. Ullumikkut unamminerit sisamat taamaasilluta malinnaaffigereerpagut aqagu nalunaaqutaq marlunut tanneq qulingiluat missaanniit Sisimiut timersortarfianiit pisunut malinnaaqataarusukkusi takanna unnuk naalluarisiuk.